special pasobra mi ta kere nos por ofrece Aruba algo diferente di tur otro car dealers nan y tambe nos ta bin cu diferente otro servicio nan y manera bo mes a scucha, nos ta bin cu diferente workshops nan pa asina empodera e cliente nan. Anto, nos tin diferente tipo di auto, nos ta comprende tambe e mercado cu no tur hende ta ready ainda pa EV y esey hopi biaha ta bin door di e parti di educacion. So a nos ta dus nos ta trece ora puro electrico 100%, pero tambe nos tin algo cu yama e plug-in hybrid, PHEV, na unda bo tin dos motor, bo tin motor di coriente, pero tambe motor di gasolin. Anto, bo por independiente core riba un di nan so of e otro, pero bo por usa tur dos tambe al mesmo tempo. E hybrid tradicional ta basicamente gasolin. Anto, bo tin gasolin y tin un motor si di electrico cu si yega cierto speed, e ta switch on pa di gasolin. Pero EV ta diferente. Na unda e motor di electrico ta esun cu ta bay tuma ta hunga, dus ta move e auto prome y si e bateria caba, e ora e ta bay switch over pa gasolin. Pero at the same time, si ban bisa bo semper no ta laga e bateria baha, bo semper ta core riba gasolin. E pieza nos pa den ban bisa nos ta dividi nan den parti nan cu ta hopi urgente, cu ban bisa e auto no por move. De parts entre 2 pa 3 siman nos por tin aki na Aruba, pero pa parts cu ban bisa cu no ta strobe e driving of e auto por move, esey nos por entre 2 luna.